Hallelujah. Hallelujah. Wababiza bonke uNoah. Wabakhelika nawe. Hallelujah. Hayi hallelujah. Sikhona ke bangcwele. Kuthiwa ingoma esifule unyaka ke lenqakuthiwa ku raise radio. Hallelujah. Kodwa ke thina sicula umyalezo esiwaziyo yokuba uNoah wamemeza wathi uzani sakho umkhulu. Hallelujah. Wamemeza wema yedwa wawo walowethi wozani abantu bahambe baphele endaweni zabo kodwa wabemile ethi wozani ebabiza bonke. Haleluya. Yena ke lena ke bakenyana ke ebethithizela lehliwetwa wababiza bonke uNoah usabizwa namhlanje lo. Haleluya. Namhlanje usabizwa. Haleluya. Yeke bangcwele kona stampa thina sazi umyalezo owasixelelayo uba intoni kahle umyalezo uba uNoah imene namhlanje uyabona nobumile bawabune wedwa ehlaleni ukuthi wasiyabe wozani Yesu yasindisa bangahoyi baphele ngapha ya kodwa uqhubeke ngoba ukhuthazwa ngumyalezo owenziwa nguNoah wema yedwa nawume siqokwela ukuthi wozani. Haleluya. Ukukhathala noma ngapha bonke kodwa uye ngapha ngoba uqinisekile ngoba lethi ibambileyo yiyo. Haleluya. Sithi izandla zethu bebagcwele. Haleluya. Asiculi ke into esingazazi singayazi siculi into esiyaziyo. Haleluya. Nengoma ezininzi mose sicula yabenkonzo ezikhompozwe zimvumi ngomso ongayibona imvumi uzokuthiwa le mvumi irepi. Haleluya. Sibe ingoma thina sihlabele lapha enkonzweni ingoma ekhompozwe yiyo. Haleluya. Uthi yeva kwa hayi ibanjiwe la mvumi sibe thina sibili apho sikhulisa ngengoma kodwa siculi ngengoma yale ndoda kodwa sicula umyalezo ngoba sazi noma cula ngaye uba wenzani empilweni yomuntu. Haleluya. Haleluya. Ngicela ukucula Inkosi ivile kuhlekezi kanakwazi nokwazi. Haleluya. Ikule ingoma yakhe. Haleluya. Wena sibe sidawuke ngoba sazi umyalezo thina ba umfuli iJordani. Haleluya. Sithulwa zilaba bona nomfuli iJordani wababona bekwele Nkazimulo phakathi kwabo Athumya nayicula le ngoma ngoba ikhulu sokuthula iNkosi. Haleluya. Wena ufuna ukuthula iNkosi. Haleluya. Ngoba sazi umyalezo. Ngoba nakufumazisa. Haleluya. Uthixo umkhonzi wami ufile Yoshua. Thatha abantu bakuwele nabo umlaphi iJordani. Haleluya. Lithi iNkosi wema umlapho. Wema wathi ngci. Owela abantwana bakaThixo. Haleluya. Ngoba ngela sicula into esingayaziyo. Haleluya. Adonya nawukwazi angeke. Ngesiphume ngeshuri. Endifuna ukuthi nokukahle kahle. Haleluya. Ngoba ngela sicula into esizaziyo.
impilo thina. Siyayimamela sife sibona inkosi yami sasizwi. Haleluya. Phinde izandla zethu. Haleluya. Siyabonga kuThixo abangcwele sibeke apho namhlanje ukuze sizomkhonza sizomqula sizomdumisa. Haleluya. Mbala uthibile emfuleni. Bazingana wazange kwakhona ngoba mbala uthibile. Haleluya. Abanye benawo phambili. Abanye bebaripotile. Abanye abaripotanga. Kuba ngapha ngaphambili kuyimisithi bona sifayile amabhalini lapha ngande ngale ndavula ifoni yayivala esitudeni ngale ndavula ifoni apha yini azisola. Haleluya. Sikhonza apha uphakathi evekini ukuthi ifoni yangisekhaya